Хәйерле көн, хөрмәтле уҡыусылар! Беҙҙә бөгөн башҡорт әҙәбиәте дәресе 6-нсы синыфта. Бөгөн үтәсәк темабыҙ Йыһат Солтановтың «Ҡәнәфер сәскәһе» хикәйәһе тип атала. Башта хикәйә менән таныштырыу өсөн мин һеҙгә уның ҡыҫҡаса йөкмәткеһен һөйләп китмәксемен. Хикәйәлә һүҙ Фәриҙә тигән уҡыусы тураһында бара. Ул 6-нсы синыфта уҡый. Бик тырыш уҡыусы, тәртибе лә өлгөлө. Бөтә фәндәрҙән дә ул бары тик 4-ле һәм 5-ле билдәләренә генә өлгәшә. Автор Фәриҙәнең тышҡы ҡиәфәтен һүрәтләп, уның башҡорт ҡыҙҙарына хас булғанса оҙон ҡара толомло икәнен, сикәһенең уртаһында ғына мәк сәскәһендәй генә миң бар икәнен дә һыҙыҡ өҫтөнә ала. Шулай уҡ ул сәс толомдарының әсәһенекенә оҡшағаны, күҙе менән ҡашының ҡап-ҡара булыуы атаһына оҡшағаны тураһында билдәләй. Әммә Фәриҙә үҙен көҙгөгә күпме генә ҡараһа ла, атаһына ла, әсәһенә лә оҡшатмай. Ул үҙен бары тик үҙенә генә оҡшаған тип уйлай. Фәриҙәләрҙең ғаиләһе ҙур ғына. Фәриҙәнең әсәһенең исеме Хәтирә. Ул дауаханала хирург булып эшләй. Атаһының исеме Бөбәрәк. Ул конструкторлыҡ бюроһында эшләй. Уның тағы ла мәктәптә уҡыған Байтал тигән ағайы һәм Мәйсәрә тигән апайы бар. Ә Ынйыҡай тигән һеңлеһе, уның әлегә бәләкәй генә, ул балалар баҡсаһына йөрөй. Хәтирәнең әсәһе, әйтеп киткәнемсә, дауаханала эшләй. Ул дауаханала әгәр ҙә бөтәһе лә яҡшы булһа, ҡыуанып ҡайта, күңеле күтәрелә. Әгәр ҙә кемгәлер ярҙам итмәһә, уның кәйефе төшә. Һәм ул кешегә ярҙам итеүҙең ҙур мөғжизә икәнен һыҙыҡ өҫтөнә ала. Фәрдәнең атаһы бик эшсән кеше. Ул үҙенең эшенә шул тиклем бирелгән. Ул әлеге ваҡытта күптән түгел генә уйлап сығарылған тракторҙы тағы ла камиллыраҡ итеп эшләү тураһында хыяллана. Һәм хатта ул өйгә ҡайтып, төшкә ашап ултырған ваҡытта ла салфеткаға нимәлер һыҙғылай, яҙғылай. Һәм Фәрдәнең һорауына ул тракторҙа эшләгән апайҙарға, ағайҙарға ярҙам итергә теләүен, уларҙың майға буялып, бысранып йөрөмәүен теләгәнен әйтә. Уларҙың да кешеләр һымаҡ ҡупшы ғына итеп кейенеп йөрөргә хаҡтары бар тип билдәләй ул. Фәриҙә быға нисек эшләргә була икәнен аңлап етмәй. Улай эшләү, ул үҙе бит мөғжизә тип билдәләй Фәриҙә. Атаһы ла бына менән килешә. Мөғжизә эшләү ул кешенең ҡулынан килә ти. Бөтәһе лә кешенән тора. Тимәк, тиҙҙән беҙ кешеләргә яҡшы ғына трактор бүләк итәсәкбеҙ ти. Һәм икенсе көнөндә Фәриҙә шул тиклем шатланып, ҡабаланып ҡайта, сөнки әсәйҙәрҙең байрамы иртәгеһенә, ә ул әле бүләк алып өлгөрмәгән. Һәм уның күпмелер ваҡыт алданыраҡ йыйып ҡуйған аҡсаһы бар. Һәм был аҡсаға ул әсәһенең яратҡан сәскәләре, ҡыҙыл ҡәнәферҙәр һатып алып бүләк итмәксе була. Фәриҙә ошо хыялын тормошҡа ашырыу өсөн өйгә ҡайтып инә, йәһәтләп аҡсаны алырға ла сығып китергә уйлай. Әммә уның аптырауына күрә өйҙә шундай тәртипһеҙлек көтә. Быға тиклем өйҙө һәр ваҡыт йыйыштырып ҡына киткән, мәктәпкә тиклем йыйыштырып китә торған булған Байтал аға һәм Мәйсәрә апаһы был юлы был эште башҡармағандар. Өйҙә тәртипһеҙлек, иҙән һеперелмәгән, келәмдәр ҡағылмаған, аш бүлмәһендәге сүп-сар сүнәге лә күптән сығарып түгелмәгән. Фәриҙә бындай тәртипһеҙлекте яратмай һәм шуның өсөн ул күпме генә ашыҡмаһын, өйҙә тәртип урынлаштырырға була. Бөтә ерҙәге саңдарҙы һөртә, иҙәндәрҙе һеперә һәм саң һөртөп йөрөгән ваҡытта әсәйенең бәләкәй генә сумочкаһына барып юлыға. Һәм уны ла ипләп һалып ҡуяйым тиһә, уның бауы өҙөлгәнен икәнен күреп ҡала. Һәм Фәриҙә шунда уҡ энә менән еп алып әсәһенең сумочкаһының бауын тегеп тә ҡуя. Быларҙы эшләгәндән һуң ғына ул бары урамға сығып китә һәм ҡабалана-ҡабалана йә киостан, йә магазиндан сәскә һатып алырға уйлай. Әммә киоскаға яҡынлаған ваҡытта ул бер ҡыҙ бала тауышын ишетеп ҡала. Һәм иғтибарлап ҡараһа,
Бында ултырган ҡыҙыҡайҙы күреп ҡала. Ул сүкәйеп кенә ултырган һәм Фәриҙә уның төпсөнә торғас, уның исеме Ындиҡай икәнен, әсәһенең исеме Фатима икәнен белә. Ҡайҙа йәшәгәндәрен һорағас, ҡыҙыҡай Ленин бабайҙың һәйкәле янында торған баҡса янында тип аңлата. Һәм Фәридә ҡыҙыҡайҙы өйөнә алып барырға була. Бының өсөн ул таксиға ултыра һәм таксиның счетчигы күп өрөлгәнгә аптырап ҡарап ултырып, минең аҡсам етмәҫ ул тип аптыраһа, таксист әйтә инде, мин бәләкәйҙәрҙән аҡса алмайым ти. Әммә Фәридә лә ғорур кеше. Юҡ, мин былай ғына төшөп китмәйем, мин бушлай йөрөргә яратмайым тип, улға күпмелер аҡсаһын тоттора. Һәм баяғы Әсмәбикә көйһөҙләнә башлай, асыҡҡан да булып сыға һәм Фәридә уның күңелен күтәрер өсөн уға ҡалған аҡсаһына шоколад һатып алып бирә. Һәм эҙләп йөрөй торғас, бер өйҙә ул милиция бүлмәһе бар икәнен күреп ҡалып, шунда инәләр һәм Әсмәбикәнең, яңылыш әйттем балалар, Әсмәбикәнең әсәһен табырға ярҙам итеүҙәрен үтенә милиционерҙарҙан һәм милиционерҙар шунда уҡ шылтыратып эшкә тотоналар. Әсәһе килеп инә һәм ҡыҙын ҡосаҡлап ала. Фәридә шәм ғына сығып китә. Сығып китә лә тағын ҡалған аҡсаһын алып сәскә һатып алырға уйлай. Әммә уларҙың ишек төбөндә Нәсимә торған була, ағаһының класташы. Ул Фәридәгә ҡағыҙ киҫәге тоттора. Бында Байтал ағаһы бөгөн бәләкәй һеңлеләре Ындиҡайҙы балалар баҡсаһынан барып ала алмаясағын, сөнки улар Сәрби тигән инәйгә ярҙам итергә барасаҡтарын әйтә. Фәридә шунда уҡ барып Ындиҡайҙы алырға сығып китә. Ындиҡайҙы ала һәм ысынлап та ул әсәһенә бүләк алып өлгөрмәй. Ҡайтып инһә, атаһы менән әсәһе Мәскәүҙән килгән артистарҙың концертына барырға йыйналар. Атаһы ҡабаландыра, әммә әсәһе әйтә, минең әле проблемаларым бар, минең бәләкәй сумочкамдың бауы өҙөлгән ти. Әммә сумочканы алып ҡараһа, уның бауы тегелгән һәм ул аптырап китә. Улар концертҡа сығып китәләр, һеңлеһен уйната, уны йыуындырып йоҡларға һала һәм аҙаҡтан ғына апаһы менән ағаһы ҡайталар, улар үҙҙәренең эше менән булышалар. Ә Фәридәнең эсе буша, ул әсәһенә ҡәнәфер сәскәләре һатып алып өлгөрмәгән. Һәм ҡыҙыҡай юғалып ҡалмай, буяуҙарын, бумалаһын алып, ҡағыҙ алып, үҙе әсәһенең яратҡан ҡәнәфер сәскәләренең һүрәтен эшләргә булып китә. Һәм ул күпме генә йоҡоһо килһә лә, сәскәне эшләп бөтмәйенсә йоҡламаҫҡа үҙенә ант итә. Уянып китһә, баяғы һүрәтте ҡосаҡлап, әсәһе ҡаршыһында тора. Кәнәфер сәскәләрем өсөн ҙур рәхмәт ти. Фәридә әсәһенә аптырап ҡарай һәм әсәһенең ҡосағына һыйына. Һәм ғәфү итмә, әсәй, мин һиңә тере кәнәфер сәскәләре бүләк итә алманым, ғәфү ит ти. Әсәһе уға бәхетле йылмайып яуап бирә. Бына һин үҙең тере сәскә, ҡәнәферем бит минең ти. Бөгөн күпме кешене ҡыуандырҙың. Ошо һин биргән ҡыуаныстар әсәй өсөн иң ҙур бүләк ти. Һәм Фәридә лә үҙенең моңһоулығын онота, кешеләрҙе ҡыуандырып йәшәһәң, үҙеңә лә ҡыуаныс алаһың икәнен аңлай. Ә хәҙер уҡыусылар төп геройға ҡыҙыҡ һырлама биреп ҡарайыҡ. Беҙҙең төп геройыбыҙ Фәридә. Уның ниндәй сифаттары бар, уның ниндәй сифаттар һүрәтләй икән иғтибар итәйек. Уның сығышы буйынса ул конструктор һәм табип ҡыҙы. Тышҡы ҡиәфәтенә иғтибар итәйек. Арҡаһына төшөп торған, муйылдай ҡара ҡуш толомло, тулы айҙай балҡып торған йөҙөнөң уң бите уртаһында мәк орлоғондай ҡара миңле, ҡара күмер ҡашлы, янып торған ҡара күҙле ҡыҙ. Кешеләргә мөнәсәбәтенә иғтибар итәйек. Фәридә ярҙамсыл, сөнки һеңлеһен балалар баҡсаһынан барып алып ҡайта. Хәстәрлекле, өйҙө йыйыштыра, әсәһенең радикүленең өҙөлгән бауын тегә, радикүл ул бәләкәй сумочка. Кеше йәнле, аҙашҡан Әсмәбикәне өйөнә алып бара. Зирәк. Фәридә әсәһенә бүләккә тигән аҡсаһын тотоноп бөткәс, ҡыҙыл ҡәнәфер сәскәһенең һүрәтен төшөрә. Рәсем дәфтәрен асып һалды, кескәй бумала, акварель буяуҙары алды тип яҙыла. Фәридәнең кешеләргә мөнәсәбәте. Киреһенсә, кешеләрҙең Фәридәгә мөнәсәбәте. Таксист унан юл өсөн аҡса алырға теләмәй. Мин бәләкәйҙәрҙән аҡса алмайым ти. Әсәһе,
кешеләргә кыуаныс килтереүебез менән ифрат бәхетлебез ди. Быга карап, әсәһенең кызын да кешеләрдә дә яратуын күрергә мөмкин. Был әҫәрҙә ниндәй һүрәтләү саралары ҡулланылған? Беренсенән сағыштырыуҙар. Әҫәрҙең башында муйылдай ҡара ҡуш толом, тулы айҙай йөҙө, күбәләктәй талпынып ҡайта. Метафора. Ер моңо тигән метафора бар. Әгәр ҙә уҡыусылар Ҡәнәфер сәскәһе тигән хикәйәнең мәғәнәүи өлөштәргә бүлһә, беҙ ошондай өлөштәр күрер инек. Фәриҙәләр ғаиләһендәге тормош. Ҡыҙыҡайҙың бүләк алырға сығыуы. Аҙашҡан ҡыҙға ярҙам итеүе. Әсәйгә үҙ ҡулдары менән бүләк эшләүе. Башҡорт халыҡ мәҡәле изге эштең иртәгәһе яҡшы ти. Әгәр ҙә ысынлап та кешегә изгелек эшләйһең икән, был изгелек тә кешегә әйләнеп ҡайта. Фәридә үҙенең эшләгән кешеләргә күпме изгелек эшләй. Улар барыһы ла үҙенә әйләнеп ҡайта һәм уның үҙенә шул тиклем ҡыуаныс, кинәнес килтерә. Бушҡа ғына был хикәйә Ҡәнәфер сәскәһе тип аталмай, сөнки бында Ҡәнәфер сәскәһен Фәридәнең әсәһе ярата һәм ҡыҙ үҙенең алдына маҡсат ҡуя. Ошо сәскәләрҙе әсәһенә ҡатын-ҡыҙҙар байрамына бүләк итергә. Әммә эше килеп сыҡмағас, алырға уйлаған бүләге килеп сыҡмағанда ла ул юғалып ҡалмай. Әсәһенә был бүләкте эшләп бирә. Ә ысынында иһә һатып алғанға ҡарағанға үҙең эшләп биргән бүләк күпкә ҡиммәтлерәк.